Bonjour à tous, cette vidéo est une introduction à l'utilisation de Postgres sur un Mac avec un système macOS et dans le cadre de développement d'applications avec Python et le framework Django. Donc, tout d'abord, par rapport à l'installation. La première étape consiste à installer donc Homebrew, qui est le gestionnaire de package, et de faire un update de Homebrew. La seconde étape après l'update, c'est de lancer donc l'installation de Postgres à l'aide du package manager, donc du Homebrew. La troisième étape consiste à faire en sorte que donc le service, donc le serveur Postgres soit lancé. On peut le faire grâce à l'utilitaire donc de Homebrew qui est donc avec la ligne de commande Brew Services Start Postgres. Alors, une petite particularité, c'est que quand on utilise donc cette approche pour le lancement du service, ce service continuera à tourner en background malgré la fermeture du terminal. Donc, si l'on souhaite veiller à ne pas consommer trop de ressources, on peut aussi arrêter donc Postgres en utilisant la commande brew services stop Postgres avec le nom du service. Il y a aussi la possibilité de lancer manuellement donc le service et à ce moment-là donc ça ne tournera pas en background une fois que le terminal sera clôturé. Et pour ce faire, il suffit d'utiliser donc la commande pg_ctl donc qui est un utilitaire de Postgres qui permet donc avec le switch D indiquant donc dans laquelle directory se trouve donc tout ce qui concerne la configuration de Postgres avec donc start en fin de commande. Après, il nous reste donc aussi à voir comment est-ce qu'on peut arrêter donc ce service en utilisant cet utilitaire. Donc c'est à nouveau pg_ctl. Donc en conclusion, nous avons deux approches pour lancer le service. Soit c'est avec le Homebrew, soit c'est en direct avec le pg_ctl. Après, donc nous avons tout ce qui concerne la configuration. Donc, pour pouvoir configurer le Postgres, nous allons d'abord lancer le service. Donc, ici, je l'ai lancé manuellement, mais nous aurions pu le faire aussi à l'aide donc du Homebrew, comme vu précédemment. Après, donc, nous avons la commande PSQL Postgres. Donc, PSQL, donc, c'est l'utilitaire qui permet donc d'introduire des commandes SQL et Postgres, c'est le nom du serveur. Après, donc, nous avons la première étape consiste à créer un utilisateur. Donc, ici, c'est le rôle, on fait create role Aziz, donc c'est le nom de l'utilisateur, et avec le mot de passe ici indiqué qui est mot de passe. Donc, une fois que nous avons exécuté cette commande, nous avons create role. Après cela, donc, il faut associer des droits, donc des credentials, donc des granting par rapport à ce rôle, et on fait donc en faisant alter role Aziz create DB. Après ça, on fait donc un \q pour sortir à nouveau donc de la console PSQL et on redémarre maintenant avec le user Aziz en faisant donc PSQL Postgres comme là tantôt avec un switch U en indiquant Aziz. Sinon, si on met pas le switch U, c'est par défaut le user qui a lancé le terminal. Et alors nous voyons que nous avons le \du qui est une commande donc qui permet de lister tous les utilisateurs. Pour finir, nous avons donc pgadmin qui est donc un gestionnaire donc client qui est un client Postgres mais graphique. Donc ça qui peut faciliter donc avec interface graphique. Donc il suffit d'aller donc sur ce lien pour le télécharger et après nous avons ce type d'application qui apparaît donc qui est le client. Je vous remercie pour votre écoute.